sikataken bujur man Tuhan Yesus, enda me wari peteluken kita pulung i jenda guna ersembah man Tuhan Yesus janah begiken perkataanNa. Ue. Genduari simulai kebaktinta, rende kita nomor 29 ndai, Anak Allah Yesus Namanya. Anak Allah, Yesus namanya. Siendeken dua-dua, ya. Anak Allah, Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku, kubur kosong membuktikan Dia hidup. Sebab Dia hidup, ada hari esok. Sebab Dia hidup, ku tak gentar, karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Sekali lagi, ulangi. Anak Allah, Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku. Kubur kosong membuktikan Dia hidup. Sebab Dia hidup, ada hari esok. Sebab Dia hidup, ku tak gentar, karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Sada nari kita rende, dunge kari sibegiken Kata Dibata si pertama. Rende kita nomor 1, Enggo Reh Penampat Geluhku. Enggo reh penampat geluhku. Siendeken dua-dua, ya. Enggo reh penampat geluhku. Emkap Tuhanku Yesus, pepalang Enda me puji-pujin kami ku lebe-lebe Dibata ndai. Enggo reh penampat geluh kami. La banci lang i bas pusuh kami si bages ndai, ngaku nge kami maka kami manusia enda man sampaten. E maka enda me berngi terakhir, kundul kami i lebe-lebeNdu, Tuhan Yesus Dibata si nepa langit ras doni. Sampati kami. Kesah Si Badia si petangkassa perkataNdu man kami, gelah banci la lume kari pengangkan kami mulih. Lit luah kami mulih ku rumah kami sekalak-sekalak, sebab guna e me kami ipepulungndu i bas ingan enda selama telu wari. Bujur Tuhan Yesus. Pasu-pasulah, nusurlah pasu-pasu pertendin i kuta kami enda. Bujur Tuhan Yesus. Amin. Siterusken, rebi enggo kematen ma? Kematen enda siterusken uga Tuhan Yesus ikuburken. Markus pasal 16. Rebi enggo sioge uga Ia mate. Kai kin gunana Ia mate? Gelah kita pulah. Ma bage? Sinen Markus 15 ayat piga kita? Ayat 42 nari. Rebi enggo sioge kematen Yesus ma, "Eloi, Eloi, lama sabatani?" O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka aku itadingken Kam? Gundari sinen, uga Ia ikuburken, ras sinen kari kubur kosong, ras nangkih kari Ia ku surga. E maka surga e la hayalen, la bayangen, lit surga e. Ban Yesus reh surga nari, ku doni Ia ras mulih ka Ia ku surga. Ndai enggo sibegi kita kari ndai ma, ingan kalak mate. Kusa inganna? Ingan kalak tadingkenna doni. Sada ndai pangkuan Abraham, malem ate. Nah, peduaken ndai ija? Kerajaan maut. Oh, minta tolong pe lanai lit si nolongsa. Enda kematen Yesus. Oke. Jesus ikuburken. Asum seh Jusup Arimatea, uli, asum seh Jusup kalak Arimatea, wari enggo ben. Ia sekalak anggota pengadilen agama si ihamati, janah ia pe nimai kerehen Kinirajan Dibata. Wari si ndai e me wari persikapen, wari ope denga wari Sabat. E maka iperpang Jusup bana ngadap man Pilatus guna mindo mayat Yesus. Mamang ate Pilatus asum ibegina berita kerna Yesus enggo mate. E maka idilona kepala perajurit jenari isungkunna, ntah tuhu kin Jesus enggo mate. Kenca ibegina keterangen kepala perajurit e, e maka ipelepas Jusup. E maka ipelepasna Jusup muat mayat Yesus e. Itukur Jusup kain putih, ipesusurna mayat Yesus e jenari ibalutina alu kain ndai. Kenca bage, itamakenna mayat e ku bas sada kuburen si itukak i bas liang batu, e maka ikulingkenna batu si mbelin nutupi kubur e. Idah Maria Magdalena ras Maria nande Joses i ja Jesus ikubur. Enda saksi, ise? Maria Magdalena ras Maria nande Joses. Saksina benar-benar Yesus ndai ikuburken. Ise ikuburken ndai? Jusup kalak Arimatea. Adi mate mah harus kuburken, ma bage? Tapi si seterusna. Nce kuburken uga, si ceritana. Kekeken Yesus, Markus pasal 6. Ma bage? Kenca lepas wari Sabat kalak Jahudi. Wari Sabat kan wari kai? Wari Sabat. Sabtu. Kenca lepas wari Sabat kalak Jahudi, e me wari Sabtu berngi. Maria Magdalena ras Salome bage pe Maria nande Jakup lawes nukur rempah-rempah si meriah, sebab iminakina atena mayat Yesus. Enda me kebiasaan kalak Jahudi. Minakina ma? Nah, terusken. E maka asum wari Minggu erpagi-pagi si lampas, pultak kenca matawari, berkat ia ku kuburen. I tengah dalan, nungkun ia sapih-sapih ia nina, "Ise kari nampati kita nggulingken batu si nutupi kuburen e?" E maka jelas man bana ma. Sanga ia ngkuburkenca ndai, igulingkenna batu galang nutupi kuburen ndai. E maka cakap-cakap ia, "Ise kari?" Kai tedeh babana enda? Minak. Gelah minakina mayat Yesus. Kulih. I tengah dalan nungkun ia sapih-sapih ia, nina, "Ise kari nampati kita nggulingken batu si nutupi kuburen e?" Batu e seh kal galangna. Tapi kenca ia enggo seh deher, idahna maka enggo talang kuburen e. Oh, enggo talang. E maka bengket ia ku bas kuburen, janah idahna i je sekalak anak perana. Mentar uisna, kundul arah kemuhen, mamang kal ate kalak enda ndai. Kai anu atena mamang? Atena ndai minakina Yesus. Oh, la pernah enggo idahna lit kalak keke i bas si mate nari. Kataken Yesus pe man bana, keke i bas wari peteluken, la masuk ku perukurenna. La masuk ku pusuhna. Si masuk ku pusuhna uga? Tuhanku ndai enggo mate. E maka kutukur rempah-rempah, gelah kurempah-rempahi. Si tehna kai? Ise kari nggulingken batu si nutupi kuburen ndai? Seh uga enggo talang. Ayat 6. Tapi iperkuanken anak perana ndai ia nina, "Ula mamang atendu. Ula mamang atendu. Kueteh nge maka idaramindu Yesus kalak Nasaret si ipakuken ku kayu persilang. Ia lanai i jenda, ia enggo keke. Nehenlah enda kap inganna. Genduari mulihlah janah beritaken man Petrus ras man ajar-ajarna, nindu, 'Ia enggo leben ku Galilea, i jah kam itimaina bagi si enggo ikatakenNa man bandu.'" E maka ndai ende-enden sama kubur kosong, maka ndai membuktikan Dia hidup. Enda me Tuhan ndai, enda me Yesus ndai. Keke. Ula atendu mamang, kunika. Tapi iperkuanken anak perana ndai ia nina, "Ula atendu mamang." Kam lalah mamang atendu, lalah pengarapenndu adi kuburken enggo dung. E maka adi ikutkenndu ka Yesus ndai, e kam pe kari kubur kosong. Ertina uga, la kuburna inganta. Jadi ingan adi ikutken Yesus. E bagi Lasarus ndai ma bage. Malem atena i jenda. I bas pangkuan Abraham. E maka kekristenan enda labo soal doni, labo tandu. Kekristenan enda soal kegeluhen si rasa lalap. Kekristenan enda tadingken kuburen. Kunika. Kunika. Tapi iperkuanken anak perana ndai ia nina, "Ula atendu mamang. Kueteh nge maka idaramindu Yesus kalak Nasaret si ipakuken ku kayu persilang. Ia lanai i jenda, ia enggo keke." E maka, Dibata kalak Kristen ngenca keke. Dibata kalak Kristen ngenca kubur kosong. Lang nendus Dibata si deban, pendiri agama si deban. Dahndu lit kerina kuburenna. Yesus la lit kuburenna. Kosong. Ia enggo keke, nehenlah, enda kap inganna. Genduari mulihlah janah beritaken man Petrus ras ajar-ajarna, nindu, Ia enggo leben ku Galilea, i jah kam itimaina, bagi si enggo ikatakenNa." Yesus enda ikuburken i Jerusalem. E maka kuga nina man diberu-diberu ndai, ku Galilea enda, ku kabupaten si deban. Petrus enda pe sangana i Jerusalem. Sebab mbaru lega kal Tuhan Yesus ndai ikuburken. Nah, mulih ka. Genduari mulihlah janah beritaken man Petrus ras ajar-ajarna nindu, "Ia enggo leben ku Galilea janah i jah kam itimaina, bagi si enggo ikatakenNa man bandu." E maka ndarat kalak ndai i bas kuburen e nari, jenari kiam ia perban mamang atena, dingen mbiar kal ia. Perban mbiarna lanai iturikenna man ise. Kam idahndu nge pagi kuburenndu kosong? Ntah akapndu nge, ntah banndu nge gerjek i jenda me pengadi-ngadinna rasa lalap? Kalak Kristen la bage. Ai maka kalak Kristen kai istilahna? Adi pesawat me di istilah transit ma, kalak Kristen kuburen transit ngenca, ingan singgah. E maka uga Yesus ndai keke, bage ka nge kari keke. Mamang atendu, ntah la kam tek, ntah akapndu kin kegeluhen enda bage-bagenda saja. Lah. E maka cocok nge, la pedaban galang kuburen. Kitik-kitik saja sih. Keke nge, kai gunana galang ia kuburen? Galang ndu kuburen maka jadi sembah-sembahen penakndu, kempundu. Oh, enda kak ini gula mbayak nai, galang kuburenna, si tama usung uga ku senina. Sanari dandu, lanai aloken Yesus kalak enda ndai. Babana rempah-rempah ndai. Dandu lanai alokenna. Oh, lanai alokenna. La ia perlu e. Sabap ia enggo keke i bas si mate nari. Uga, kam ja pengarapenndu. E maka ikatakenna bas Pustaka Tangguh Akak nina, "Ise si pengarapenna terjeng doni ngenca, ia me si liahna." Dage jadi ngari ja dage pengarapen kalak Kristen. Keke i bas si mate nari. Keke i bas si mate nari. Si ringkasna nari ma. Kuga nina enda? Enda kuga nina sukut enda ndai. Nah. Idah terus megara halaman nomor 3, nomor 9, ratek, nomor 9. Ada halaman terakhir. Lawan, lawan, lawan. Di atas halaman 10. Nah, sinen. Di atas nomor 10. Si megara koge man bandu kerina. Enda bas Tesalonika. 1 Tesalonika 4 ayat 14. Hal nomor 10 ini, nomor 10. Di atas enda. Wadah, terus megara deh. Tek kita, maka Yesus enggo mate. Ma mate enggo ma? Janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kita, maka kalak si enggo mate, si tek man Yesus, ibaba Dibata pagi ku Yesus gelah ersada ras. Adi Dibatana keke, kita pe keke. Adi Dibatanta ndai keke, adi tek kita man Yesus, adi Ia Dibatanta, kita pe keke. E maka me ndai cakapken ndai ma, i ja gia kuburken ndobah kin. Malah ndobah, adi keke nge, ipepulungna pagi. Idahndu dage kekeken e. Ntah adi toding cakapndu ku jah ku jenda, ku jah ku jenda. Prit, enggo dung. La dung. Si ningkata teruken. Nomor 10 si oge, enda cerita Thomas, bas Johanes pasal 20. Adi sungkunenndu ya, adi sungkunenndu baca sejama. Enda cerita keke. E maka adi lit si mate si tek man Yesus, keke. E maka Tesalonika katakenna, tek kita, maka Yesus enggo mate janah enggo nggeluh mulihi. E E maka Dibatanta, Dibata si nggeluh, la Dibata si mate. E maka sungkunndu ka ma, adi kalak Jahudi ma hari Sabtu beribadah, kita gua dage maka hari Minggu nindu. Kita si ikuti kekeken Yesus. E maka dasarna kalak Kristen hari Minggu ngadi pulung ban ikutina kekeken Yesus. Wari Minggu ia keke. E maka kalak ndai wari Minggu ndai ia ku kuburen. Lanai aloken Yesus kai kata si banna ndai. Hari Minggu. Lanai enggo kosong kubur, enggo kosong kubur. Nah, sinen Johanes ndai ma. Johanes pasal 20 ayat 24 seh 29. Oke, ma. Sekalak i bas ajar-ajar si 12 e gelarna Tomas. Ini mesti inget Tomas, ma. Kai, adi kataken Tomas, kai ingetndu? Tomas enda la tek, ma, ai la idahna. Oh, terkenal kal enda. Tomas la tek adi la idahna. Tapi kelebihen Tomas, ia terang. Aku la tek. Mau terang ia, ia terang. Labo muni-munikenna aku, enggo tek kal lang. Ia, aku la tek, la tek idah. Enda me kiniteken si mejile. Enda me kiniteken si mejile. Teruskan. Sekalak i bas ajar-ajar si 12 e gelarna Tomas, si igelari pe si Kembar. Sanga Yesus ncidahken diriNa man ajar-ajarNa, Tomas la ikut i je. E maka lebene enggo pernah cidahken Yesus diriNa man ajar-ajarNa. Tomas la je. Nah, teruskan. E maka erberita ajar-ajar e man Tomas nina, "Kami enggo jumpa ras Tuhan." Ngaloi Tomas, "Adi la kin kuidah bekas paku i bas tanNa, janah adi la kin kutamaken jari-jaringku ku je, bage pe adi la kin kutamaken tanku ku awakna, labo aku tek." Kai tete Tomas? Bukti. Kai buktina tena? Kutamaken. Kam enggo me tek kekeken? Tomas la nggit tek bage saja. Harus idah. Keke ningen ka. Kita pe labo tek e. Labo kita tek. E ka maka labo kita nggit tek man Yesus. Sebab siakap doni enda, adi enggo dung doni, mate kita enggo dung. Akap Karo bage. Enggo malem atena. Enda bersada ma. Si peduaken. Enggo dung sikerajangenna. Kai kal dung dage? Dung dage, pangkam kami dung sikerajangenna. La dung. Teruskan. E maka erberita ajar-ajar e man Tomas nina, "Kami enggo jumpa ras Tuhan." Ngaloi Tomas, "Adi la kin kuidah bekas paku i bas tanNa, janah adi la kin kutamaken jari-jaringku, bage pe adi la kin kutamaken tanku ku awakna, labo aku tek." Terus, seminggu kenca ajar-ajar e pulung, pulung ka ia i bas inganna pulung e. Tomas pe ikut pulung. Pitu enggo ieruk, tapi bengket Yesus ku bas, tedis i lebe-lebe ajar-ajar jenari nina, "Mejuah-juah." Jenari nina man Tomas, "Tamakenlah jari-jarindu ku jenda, janah nehenlah tanku, dadaken tanndu, tamaken ku awakku, ula nai la tek, tapi teklah." Ngaloi Tomas, "O Tuhanku, o Dibatangku." Dungna uga ngaku Tomas, ngaku. E maka si itimai Dibata kejujurenta ndai. Ma jujur kal Tomas ngatakenca aku la tek nina. Jujur kal ia. Tapi guna ia sada ia, Yesus reh njumpaisa. Ndai katakenna ayat piga ndai, ayat 26, ma. Seminggu kenca ajar-ajar e pulung, pulung ka ia i bas inganna pulung e. Tomas pe ikut pulung, pintun enggo ieruk. Tapi bengket Yesus ku bas. E maka tubuh kebangkitan, tubuh kekeken, lanai banci ibatasi tempat. Dan enggo banci arah pai pe ia ku bas. Enggo tubuh kebangkitan. La ngadi sanga ia, uga. Sanga ia langa mate pe banci banna bage, tapi la pakena kuasana ndai. Dan dua cikang ia erdalan babo lau. Tapi la pakena kuasana ndai. Enda enggo pakena kuasa kinidibatan ndai. Enggo banci ia bengket arah pai pe ku rumah ingan pulung ndai. Lanai banci ibatasi tempat ia. Nah, terusken. E maka uga ndai. Tapi bengket Jesus ku bas, tedis ia lebe ajar-ajar jenari nina, "Mejuah-juah." Jenari nina man Tomas, "Tamakenlah jari-jarindu ku jenda, janah nehenlah tanku." Kai ndai nina Tomas? "Ai la kunehen tanna, kutamaken jari-jariku ku awakna, la aku. Dadaken tanndu ku awakku, ola nai la tek, tapi teklah." Ngaloi Tomas, "O Tuhanku, o Dibata." Kam enggo tek? Tek nge kam lit kekeken e. Lala akapndu. Adi enggo dung, enggo. Adi enggo mate, enggo. E maka kuburen si pegalang, kuburen si ukurken. Oh, kuburen. Bage kerina, bage kerina. E maka melala ngendahi kami kuta-kuta dan apalagi daerah Kenjulu. Daerah Kenjulu enda me, Tanah Karo Kenjulu dingen ke Manjai Pak Julu. Pak Julu ningen, ka tahu Pak Julu. Adi ke Manjai nari kita Pak Kaos, adi Medan nari Tanah Kaos kerina Pak Julu. Ai melala kal je kuburen lampuina. Bersihna serumahna. La ia tek lit kekeken. E maka lampu ndai kasa kurang cahar. Kam pe, kam lo bage. La ia tek kekeken. E maka kuana Yesus, "Ulanai, la tek, teklah. Tamakenlah jari-jari." Kai sungkunndu ya? Lit ate sungkunndu? La lit? Tek nge kam lit kekeken. E maka dikurai, ula kena kak nunjul mit kekristenen e. La. Ncakapken surga, ncakapken neraka, ncakapken keke i bas si mate. E maka lebih me idahndu, Mami Simon pepalemna. Ma bage? Kalak kusta pepalemna. La lit nakan berekenna. Me idahndu. Lasarus, Sakeus, jumpaina ku kota. Gelah tehndu ia Dibata, ras gelah banci arapkenndu keke kam i bas si mate nari. Doni enda pe jagaina kam, pesikapna ka inganndu i surga. Kusa bandu ngene, matandu. Kuni ko ge, ayat 20 ma, ayat 26. Sada minggu kenca ajar-ajar e pulung, pulung ka ia i bas inganna pulung e. Tomas pe ikut pulung. Pintu enggo ieruk, tapi bengket Yesus ku bas, tedis ia lebe ajar-ajar jenari nina, "Mejuah-juah." Jenari nina man Tomas, "Tamakenlah jari-jarindu ku jenda, janah nehenlah tanku, dadaken tanndu, tamaken ku awakku, ulanai la tek, tapi teklah." Sekalak ajar-ajar pe enda me iurus Yesus, gelah banci ia tek. E maka terus katakenna ayat 28 pada Tomas. Ngaloi Tomas man Yesus, "O Tuhanku, o Dibatangku." Enda pengakun nca Yesus keke i bas si mate. "O Tuhanku, o Dibatangku," ertina kai? Kam me si meganjangna i bas geluhku, Kam me nomor sada i bas geluhku, ertina. Enggo aku tek, enggo kuidah. Kam nomor sada. E maka langsung Yesus. Nina Yesus man Tomas, "Ma perban idahndu nge Aku maka kam tek? Malem me ate kalak si tek man bangKu, aminna pe Aku la idahna." Enda man banta. Malem me ate kalak, kuga nina, kuri. Nina Yesus man Tomas, "Ma perban idahndu Aku nge maka kam tek? Malem me ate kalak si tek man bangKu aminna pe la Aku idah." E maka adi tek kam man Yesus, malem ate. Kai sungkunndu ya? E maka kekristenan la njulmit ula katakendu ku gereja ari Minggu, perpulungen jabu-jabu ari tengah Minggu, la bage. Kerna kekeken, kerna kematen, kerna dosa. E maka si nina ndai ma terusken ayat pudi satu bagina. Ayat pudi, samping ndai ma. Di atas nomor 11, uga nina. Ayat 27, ulanai la tek, tapi teklah. Malem me tuhu-tuhu ate kalak si tek man bangKu, aminna pe la Aku idah. Enda bagin kalak si la ngidah, tapi tek. Kai? Malem. Kuakap kerina manusia ndarami kemalemen ate. Tapi enggo dage datndu, piga tahun kam nggeluh? Datndu dage enggo kemalemen ate? Coba pikirken, min. Lit dage datndu selama kam nggeluh kemalemen ate, la pernah mbue, 10% saja waktundu. Gundari umurndu 50, adi 10% piga tahun e? 5 tahun. Lit, adi bandingken, lit dage 5 tahun atendu malem, 45 tahun nggeluh. Kuakap mulai tubuh ngadi-ngadi gundari kudut lalap. Uga? Enam. Engkai maka serbut? Ban la kita tek lit kekeken. Ban la kita tek man Yesus. E maka serbut. Langkah medahndu, mami Simon pesikapna. Maka kalak kerasuken setan rumah pertoton pesikapna. Kalak Gadara kerasuken pesikapna. Oh, enggo bawana kuburen. Pesikap Yesus. Oh. Kalak Gadara men pesikapna. La lit nakan berekenna roti, lima roti dua ikan banci banna man 5.000 kalak. Mate ka ia guna dosa manusia. Ia la lit dosana. Iban Dibata ia si mersan dosa-dosa manusia. Gelah i bas persadanta ras Kristus, kita mulihken, irembakken ras Dibata. Kai kadu kurang? Nerakuh ka ia. Ma kita aturan nerakuh ndai lah, enda ia kan nerakuh. Eloi, Eloi, lama sabatani. O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka aku itadingken Kam? Idah dong kekeken. E maka ningku ndai, la njolmit kekristenen. Amin njolmit pe akapndu la njolmit. Labo wari Minggu ku gereja, perpulungen jabu-jabu, koor, la bage. Kekristenen enda ncakapken nggeluh doni, ras ncakapken nca tadingken doni. Ku ja perlawes? E maka ndai laguta ma, ku ja nge kam nde mate kam? Adi Dibata ndai mate, Dibata ndai kuburuken, Dibata ndai keke, adi Yesus ikutkenndu, kam pe pagi mate, kam pe kuburuken, kam pe keke. Lang adi lang, enggo kita kari bagi kalak bayak. Mate kalak bayak e ikuburuken, jenari gua ngenanami kiniseran suari ras berngi. Isungkunndu, e maka ia, medah ndai, rempah-rempah kalak ndai lanai aloken Yesus, lanai aloken Yesus. Andai me persembahan terlambat. Persembahan lanai aloken Yesus. Jadi bagi kita namai bunga suruh kubur nah, mungkin. Uga kinakapndu? Uga kinakapndu ya? Adi enggo me ia ku surga. Adi enggo me ia mulih ku Dibata. E maka disinen bas Pengkhotbah, uga kinakapndu? Tendi mulih ku Dibata. Kula mulih ku taneh. Jadi adi delo dah tamandu bunga ku kuburen, tapi tehndu min taneh enda. Tama. Adi enggo pe tehndu taneh tamandu, ku delo padahal. Apa bage? Ula keriakapndu lit je tendi la lit, ula keriakapndu lit je begu la lit. Enda mah taneh. Pengerana piga? Pengerana 12, Pak. si pengkhotbah. Gelah senteh kari penungkunen ma, lit bage gunana. La lit bas buku duena, bas buku jadi. Enda Perjanjian Lama. Pengerana 12 ayat 7. Enda me nina. Maka tambahkan tu tendu kari bunga kuburen, kam la timbang. Oke. Badanta mulihken jadi abu asalna ndube. Badan enda bas abu nari. Kesah mulih ku kesah persadana ras pertendin. Sebab ia nai merekenca badanta mulihken jadi abu asalna ndube, kesah mulih ku Dibata. Sebab ia nai merekenca man banta. Salah itu kam, ai kam lah. Di tengah sungkunen. Nari si tama bunga lah dengan kuburen, misalnya keluarga tangga, ya, tergantung persepsinta. Nari je kak bari, kula bapangku ndai. Jadi, keke gendeng pagi kita bikin memang dia, anak-anak Yesus ndai, keke pagi kula ndai. Jadi, me ame gundari me tergantung persepsinta. Asal ula lah siakui bahwa je inganna si rasa lalap. Kali gue kam lah ni gue. Badanta mulihken jadi abu asalna ndube. Kesah mulih ku Dibata. Sebab ia nai mereka. Lah, gak salah ni gue. Tapi kam. Jadi kai lagi si bas kuburna? Abu. Badan manusia nai mulihken jadi abu. E maka katakendu, liturgi penguburan, ntah pe kuburken sekalak pendeta, sekalak kalak mate lah tiba. E nggenapi kata Dibata. Harus e mulih ku taneh. Ikutkenna cara kalak Kristen. Harus mulih ku taneh. La salah. E maka jelma si uga pe ia, adi jelma lah ia, la salah kuburken. Aku melala nge jelma kukuburken la anggota gereja. La si mesi mana? Pediat je. E si lawan Dibata. Enda kuburkenlah. Gelah badanna ndai mulihken jadi abu taneh. Kai ndai sungkun? E kulih ka. E maka kekristenen enda la njulmit. Kekristenen enda keke. Kekristenen enda keke. Labo wari Minggu, wari Kamis. Keke i bas si mate nari. E maka katakenna ma uga nina ndai. Malem me tuhu-tuhu ate kalak si tek man bangku, aminna pe la aku, ulanai la tek. Kam enggo me tek? Lalah kubur nengah ka nge kari si pegalang. Bukan itu? Ala masalah ni budaya. Labo masalah galang ngendu kuburenndu. Tapi, tek nge kam keke kam kari bas si mate nari. E maka kekristenen enda kuburen ingan ngadi. Nimai dem kota. Tentu kota. Dem kota. Kota kai? Kota kalak ku surga. Adi enggo dem pagi kota, e la banci lang reh Yesus. Sembah surga. Kari masih nina, lawes aku ningkap keningan bandu nina. Adi mbas ertina kai, nterem banci siat, langa dem kota nai, kam atena ikut je. Kai dengan sungkunenndu ya. Jadi bage adi si, adi tadi mempelihara masih rumah tei gua. Gua. Gua bukan gua, rumah tei. Ngeri kali. Mereka dekat menit nge, tidak. Gundari pe di tengang. Di tengang. Di tengang. Adi kuda, la berita, gundari tanah Karo mulai. Oh. Mulai pajuhna. Oh. Debuk-debuk. Jadi yang penungkunenku, uga. Adi nggo mia mate. Engkai maka perumah, i perumah mo beguna nina perumah. Ise negara e domin. Ise ndai. Awai. Ah, ndai iblis naliken rupa. Menyamar. Menyamar ia. Persoalan kecil kal akapna e. Maka belung ia, umpamana, mbare bapa tandai, umpamana, batuk e rusur. Pebatuk-batukna ka bana, gelah akapndu ia. Oh, lang iblis nalihken rupa. Korinti 3. 2 Korinti 11 ayat 14. Ah, sini. 2 Korinti 11 ayat 14. 2 Korinti 11 ayat 14. Halaman 3 buku Rena. Ini Jena. Halaman 288. Oke, ma. Ayat 14, oke. Si enda labo ate mamang, sebab iblis pe banci nalihken rupana, gelah teridah bali ras malekat terang. Jadi labo perkara si mbelin kel e, adi persuruhen iblis e nalihken rupana, gelah teridah bali ras persuruhen si mehuli. Gelah idah ia persuruhen, gelah siakap ia bapanta. Banna ka bage i. Padahal ia iblis. E maksudna kuambai bandu, ma. Ndai maka katakenna, badanta mulihken jadi abu, asal dulu. Kesah mulih ku, kesah enda pertendin. Pertendin enda la iblis lah tehndu. La banci salih pertendin manusia jadi begu. E bagi Dibata, begu kai, iblis kai, malaikat si ngelawan man Dibata, lewatina batas-batas ketentuan Dibata. E iblis, e begu. Oi. E maka pertendin la banci salih jadi begu. Ia pertendin lalap. Pertendin enda gua corakna nindu ma, ndai nunggu sioge kalak bayak Lazarus. Pertendin enda corakna, lit denga dilahna, lit denga cupingna, lit denga matana, lit denga perasanna. E pertendin, bage denga pertendin. E maka uga bage tubuh enda, bage pertendin. Medahndu ndai. O bapa, o bapaku Abraham, suruh Lazarus cebukken jari-jari ku bas lau, tak-takkenna ku bas dilahku. Mengerana denga ia? Erdilah ia. Idahna denga bapa Abraham, idahna. Lit denga perasanna mesui, lit denga. O bapaku Abraham, suruh Lazarus cebukken jari-jarina ku bas lau, gelah itak-takkenna ku bas dilahku, sebab melas kal kuakap i bas api si gara enda. E bentuk pertendin. E maka lo, akap nini bulang lang. Lanai dia, enggo iblis kerina e. Pertendin nini bulang ndai ja. Mulih ku Dibata. Maka katakenna ndai, badanta mulihken jadi abu, tendi kesah mulih ku Dibata. Roh mulih ku Dibata. Enda sebabna. Uga dage maka ia ndai, iblis ngaku ia. Kade-kade kita ngaku ia persuruhen si mehuli. Lit denga jadi situ. Sebab Jadi kerna bagena nina ndai, kesah lawes ku Dibata, cukup lah kita. Ia maka dihormati kita berdua lima. Ia tanda kehormatan maka dipakai Tuhan. Oke, lah, tekan dia kehormatan Dibata ndai, dia terjadi ia. Jadi dulu si tahu kan, tanda kehormatan, si baba bunganta saja kata ngenca. Lu. Labo kap dalih itu. Labo kap dalih itu. Saya balik lagi kudai tanamkan ada induk. Kalau perlu bunga labo salah. Tapi bila tandu ia kesahna kan ego jeng. Jadi kesahna kalau langsung kita. Kita jadi seperti batana kalau kita. E maka nina ja, aina Tesalonika ndai. Bukan aina Tesalonika ndai, ko ke, ma? Tek kita maka Yesus enggo mate, janah enggo nggeluh mulih. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate, si tek man Yesus. Ibaba Dibata pagi ku Yesus gelah ersada ras Ia. Bas Dibata gundari pejumpana pagi ras Yesus, gelah ersada ia si enggo tek ndai, si tading doni ras si enggo leben mate. Lit denga ate tambahi, sukunndu. Jadi enggo terjawab penungkunndu ndai, kai dage ndai? Begu, nalihken rupa ia, enda 2 Korinti. ras pertendin, la banci jadi begu. Dari kanu, sada contoh simpel si bagi. Jumpa ndai umpama anakta, kemputa ena, jadi bulangna nina, nginet ia. Pakai ni bulangna jagai dia, guli kadi kempu tena. Ma jagai na totokna ku rumah, nginet ka nginet bulangna dage. Ah, em sambar e. Langa banci ka anu, lai, dah salah sen kempuna, buatna bas laci kede kalak ah, di. Ah, bage. Ban iblis ndai kine. Ah, nalih rupa ia, e maka si ban ku rumah begu. Gelarna pe begu, kak, dung kita rembak as begu, dung, enggo lucu. Ue, aku katimu pelaku sada rumah ras, peras, duk sen, terus rumah ras. Enda kari begu si dilo ku rumah, si bangka panganna, jenggelna kal kam kari. Ula kal kam gitu. Jenggelna nari. Maka sapu-sapuna kurukndu e nime-nime jenggelna nge kami. Ah, ula, ulahi lah. Dagang preman, Pak. Bukan itu? Dagang preman rugi lah. Rugi lah. Ayo, tapi kita yang preman. Ai, kaba-kaba kita guna. Pala-palana buat kita sen bas bengah, mbahina ku rumah. Gunana ia, lama-lama lit gunana. Ini ngata disungkun, ya. Uga, galang si man kuburenta, adi keke nge, lo pada, adi sen nge, pada adi. Tapi lit min pengarapenndu, keke i bas si mate nari. Kekristenan keke i bas si mate nari. Adi denga, lit pengarapenndu keke bas si mate nari, ukurken, enggo kin kam tek man Yesus. E maka kalak si tek man Yesus, enda pagi ipekeke i bas si mate. E maka kematen man kalak si tek man Yesus la kebiaren, ai perpindahen ngenca. Dung ngetasak tehta, adi ngetasak tehta, rende kita. Rende kita, Anak Allah Yesus namanya. Matikan satu dulu, Pak. Matikan satu dulu, Pak. Anak Allah Yesus namanya. Anak Allah Yesus namanya. Sindeken dua-dua, ya. Anak Allah Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku. Kubur kosong, membuktikan Dia hidup. E maka Dibatanta ndai, Tuhan Yesus ndai, Ia Dibata si nggeluh. Oke. Rende denga kita nomor 5, perban keleng kel atena, dunge kari sibegiken kata Dibata si peduaken, enda kari dua kali siendeken. Perban keleng kel atena. Dua, dua, ya. Perban keleng kel atena, Yesus benang kin ku surga. Ipesikapna inganku, i surga ras Ia. Kubang dosa iangkatNa, perban melias kel Ia, babaNa ku bas ingan terang. O untung kel iangkatNa. Perban keleng kel atena, Yesus enggo nangkih ku surga. Ipesikapna inganku, i surga ras Ia. Kubang dosa iangkatNa, perban melias kel Ia, babaNa ku bas ingan terang. O untung kel iangkatNa. Pan senekndu, inem tehndu. Dari sini nomor 11, enda me cerita penutup, cerita Tuhan Yesus, cerita penutup i bas ibadahta enda. Nomor 11, Yesus nangkih surga. Adi bage i, lit nge akapndu surga? Susah nge akapndu kita bagi? Hah? Weh. Adi enggo sialoken Tuhan si ku surga, aku ku surga. Elah, bagi dunia. Aku ku surga. Engkai? Sebab enggo aku tek man Yesus. Enda jelas. Gelah ula kari kita pe ragu-ragu, ragu-ragu. Jadi nge akapndu e. Elah pasti jadi. E maka Yesus nangkih ku surga, buktina lit surga. Adi kuakap bayangen denga bandu surga, lalu lo kam lit surga. Lit pe nindu, tek pe nindu. Oi, bayangen nge man bandu surga e. Engkai maka bage nindu, nindu bage kin? Aku kap dalanna kempak Dibata. Janah i bas Aku teridah kai si benar kerna Bapa, bage pe Aku kap sumbul kegeluhen. Ise pe raseh ku Bapa adi la arah Aku, nina Yesus. Nggit dage kam dalanisa? Ai ertina tek kam lit surga. Coba kam dage ini. E maka ningku, surga e nyata. Neraka e pe nyata. Ula kari akapndu la lit. Uli ka. Bayangen nge man banta surga da. Bayangen nge man bandu surga da. Bukan nindu e, oh, kita kam sini. Cuba jedai. Labo e bangsa. Enggo gulut ukurndu. Oh, engkai maka gulut nindu bage? Enggo guru gari si pusuhndu, enggo guru gari ia. Sa akapndu nge aman geluhta. Akapndu nge aman geluhndu sekalak-sekalak e. Padahal lang. La aman geluhta. E maka ningku ndai, tek nge kam lit surga, tek. Adi bage, enggo dage arah Yesus bandu dalanna, la la ukurkenndu denga lagu mehuli, la la ukurkenndu gereja, la la katakenndu aku kependidiken. E maka Yesus, uga nindu? Melala bage, la bage. La. Oh. La bage. Surga ndai sada ingan e. Kuta e, kota e. E maka Yesus reh surga nari, lawes ka ia pagi ku surga. Si nina ma, Yesus nangkih ku surga. Markus 16 ayat 14 seh ayat 20. Oke. Dungna Yesus icidahken bana man ajar-ajar si 11 kalak. Enggo 11 ajar-ajar, sada enggo tawes. Asum ia paksa man kerina, ipandang Yesus ia kerina, sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La iatekna nandangi kalak si enggo ngidah Yesus nggeluh mulihi. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda jenari beritaken Berita Si Mehuli man kerina manusia. Ise tek dingen iperidiken, terkelin kap pagi. Tapi ise la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru, adi icikepna nipe ntah idemna racun, labo kade pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna. Janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si i bas Dibata nari, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sangget. E maka dage penungkunen. Adi enggo malem mami Simon, terpaksakah ia Puskesmas? Terpaksa. Engkai maka terpaksa? Buktina ia enggo, enda pe enggo bereken Tuhan Yesus dahin ajar-ajarNa i doni. Lawes ia erberita. E maka ku japa pe ia erberita. Tapi ise nemanisa? Tuhan. Lit surga, lit. Si ulih ka. La banci ka idahndu. Dungna icidahken Yesus bana man ajar-ajar si 11 kalak. Asum ia paksa man kerina, ipandang Yesus ia sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. Tomas ndai enggo tek? Enggo. Enda si deban kalak katakenna. Mersik ukurna. La ia tek lit kekeken. La ia tek Yesus enggo keke. Terus. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Yesus nggeluh mulihi. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah. Laweslah. Siari doni enda jenari beritaken Berita Si Mehuli man kerina manusia." E maka berita Yesus enda, enda Berita Si Mehuli, la metehndu. Labo 25.000 salib Berita Si Mehuli, la. Kai? Yesus si enggo keke. Yesus si erban mujizat. Yesus si mate i kayu persilang. Em Berita Si Mehuli. Labo gereja galang. Labo enggo pendidiken. La. Kuli kira. Laweslah siari doni enda jenari beritaken Berita Si Mehuli man kerina manusia. Man kerina, e maka seri i lebe-lebe Dibata kerina manusia. Kerina atena megi Berita Si Mehuli. Teruskan. Ise tek dingen iperidiken, terkelin kap pagi. Tapi ise la tek, iukum. E maka sanga Tuhan Yesus muat nangkih ku surga, katakenna lit keselamaten, katakenna lit ukumen. Enda la banci jadi dua enda. Kai? Ise tek peridiken, terkelin, selamat. Ise la tek peridiken, ukum. E maka lit tadingken Tuhan Yesus keselamaten doni ras ukumen. Enggo idahndu? E maka peridiken enda kai? Apai lebe? Peridiken nge lebe, tah tek lebe? Ma tek lebe? Ence tek peridiken. E maka peridiken pe kam, adi la kam tek man Yesus, kam, yuk, pulih ka ko. Ise tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, selamat. Oke. Tapi ise la tek, ia pagi iukum. E maka sanga Tuhan Yesus nangkih ku surga, tadingkenNa man ajar-ajarNa perkatanNa keselamaten ras ukumen. Keselamaten ras ukumen. Dalan pulah. Uga ninta. Enggo kam peridiken? Enggo. Tek dage kam? Adi tek, terkelin. Adi la tek, iukum. Uga ninta, adi sukunenndu, adi jenda. Sak jenda mon, enda me si ban alatta. Kedua kin, reh kami si Iblis samping te, petetap-tetapna ukurta. Memang bukan peridiken lain, ya kan? Bukan peridiken. Emang kam surga nina. Padahal labo ia tek nandangi Yesus. E maka pandai pengakun Thomas. O Tuhanku, o, kai ertina ndai? Kam me si meganjangna i bas geluhku, e. E maka Thomas enda labo ka main-main. Betul kare, betul, dalankenna e. Yesus ndai me banna si meganjangna i bas geluhna. E banna nomor sada. Enda buktina tek. Kuriga. Ise tek dingen iperidiken terkelin kap pagi. Tapi ise la tek, ia pagi iukum. Ai bage ogenta suhi ka ogenta si lebe. Lebih muka oge kami. Johanes 3 ayat 6. Lit dalan pulah, lit ka ukumen. E maka sanga Tuhan Yesus nangkih ku surga, banna dalan pulah. Katakenna man murid-muridNa, "Kai rencanana akapndu?" Rencanana kerina manusia megi dingen tek, tapi la kam tek. La kai rencanana, la banna neraka labo guna kita, guna Iblis ras pengikut-pengikutna. Oke. Johanes 3 ayat 6. Johanes halaman 147. Oke, go. Johanes 3 ayat 14 nari ko, oke. Ayat 14 nari. Johanes 3 ayat 14. Bagi ipeganjangken Musa nipe tembaga i gurun pasir, bage pe Anak Manusia si isuruh Dibata ipeganjangken, enda kali sila, luar binai. Gelah kerina kalak si tek man baNa ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Perban keleng kal ate Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah kerina kalak si tek man Anak e la mate, tapi dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Sabap Dibata nuruh AnakNa ku doni enda labo jadi hakim, tapi jadi si engkelini. Adi hakim uga, salah ketokna palu ukum kita, tapi Ia si mulahi, si nelamatken. Ayat 15. Ayat 9. Ise tek man Anak Dibata e la iukum. Enda tek, ndai pendidiken. Tek, oke. Ise tek man Anak Dibata e la iukum. Tapi ise la tek enggo kena hukumen. E maka doni pe banci kita kena hukumen. Ban la kita tek man Anak Dibata. Ban la kita tek man Yesus Anak si Tonggal. Ise tek man Anak Dibata la iukum, tapi ise la tek enggo kena hukumen, sebab la ia tek man Anak Dibata si Tonggal. Hukumen e me kap, terang enggo reh ku doni enda, tapi ngenan ate manusia si gelap asa terang, sabap jahat perbahanenna. Sabap kalak jahat la atena ngena terang e, dingen la ia nggit ku terang e, gelah ula teridah perbahanenna si jahat e. Tapi kalak si ndalanken si ngena ate Dibata reh ku terang e, gelah i je teridah maka kai si ibahanna e sue ras kai si ngena ate. E maka adi enggo kam tek dahindu terang, enda enggo bandu ukurenna. Enggo nge payo kudalanken enda ntah la. E maka nina ndai ma, bas Markus ndai, ukumen. Ukumen kai? Ukumen man kalak si la tek, iperidiken pe lit nge. Peridin labo dalan pulah. Peridin tanda, maka ia enggo tek, iperidiken ia gelah ikutkenna Yesus. Kai sungkun? Cubaken. Weh. Mana tahu kita mau iperidiken kal, deh, tapi siapa mau iperidiken? Jadi kita bau ini kita iperidiken. Weh. Enam sada penungkunan ma. Lah, enggo iperidiken. Enggo nai peridiken. La perlu peridiken. Ban enggo nai peridiken. Tek ia peridiken la banci. Tek ia. Ya, la peridiken. La peridiken. Enda adina tek ia la peridiken, labo min lit salahna, tapi ma la si ikutken kai nina Tuhan Yesus ndai. Tek peridiken. Peridiken enda ertina jadi pengikut. Peridiken jadi pengikut. Enggo ia peridiken i bas gelar Bapa, i bas gelar Anak, i bas gelar Kesah Si Badia, ia jadi pengikut Dibata. E ertina. E maka arus nge peridiken situhuna. Nah, ban enggo ia tek. Uga itu? Tempelken. Gelah sah, peridiken kue. Sah nge i. Sah nge. Tapi amat tanda ngenca. Tanda ngenca. Tanda ngenca. La lit nge tanda si lebih mejile ma, Kesah Si Badia iberekenna man banta. Sulika. Ise tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise la tek pagi iukum. Uga kap ndu maka ulihi Yesus ukumen enda muatna nangkih ku surga ya. Gelah ula kita lupa nggargari kinitekenta enda. Ula kari akapndu enggo kam peridiken aman. La aman. Peridiken pe la tek, ai iukum. Diterusken. Kalak si tek lit pagi tandana e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu. Ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icekepna nipe ntah inemna racun labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit malem pinakit e. Kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajarNa, iangkat me Ia ku surga. Ku ja Ia? Ku surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna. Janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si bas Dibata nari, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda. E maka sini sada pudi. Johanes 14 ayat 3. Uga nina. Arah pudi kal. Datas lagu pujinta. Pedahndu. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam. Gelah i ja Aku, i je kam. Pulah i bas cilaka kuburen nari, pulah i bas cilaka kuburen si nimai kerina manusia, pulah i bas neraka nari. Ku ja ia? Ras Yesus. Enggo idah enda? Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, enda perkataanNa man ajar-ajarNa. Lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Ko gia bas pustakanta, Johanes pasal 14, Pak. La banci kal idahndu. Johanes pasal 14. Ayat 2, ko. I bas rumah BapangKu mbas ingan. Janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu, enda sebelum ia naik ku surga. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga ka nge pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam. La ipediat Tuhan Yesus kalak si enggo tek ajar-ajarNa ndai mampa. La ipediat Tuhan Yesus kalak si enggo tek ndai ragu. Salah tehna, e maka Kualo-alo kam nina. Ma idahndu ndai ceritata ndai kalak ndai, cerita Lasarus, ise banna ngalo-ngalosa? Malekat-malekat. La sada malekatna, malekat-malekat ngalo-ngalo ia. E maka babana ia ku pangkuan Abraham. Enda banna man ajar-ajarNa. Lawes Aku nikapken ingan man bandu, reh denga Aku. E maka kerehen Tuhan Yesus pagi ngalo-ngalo. Sada, peduaken kai akapndu? Mbereken hukumen man kalak si la tek. Kuri ko ge dua nari. I bas rumah BapangKu mbas ingan. Mbas kai akapndu? Oh, belang. Nterem siak. E maka ningku ndai, maka lenga reh tandu, maka lenga reh. Ba lenga cukup kota. Lenga cukup kota na rumah Bapa, ban mbas, nterem, ikut dah kam. E maka reh kami jenda selama 3 wari. Gelah banci begindu, gelah banci kam ikut. E maka ningku ndai, kita enda jenda labo ncakapken gereja. Kita enda kai ncakapken keselamaten. Gelah ula kam ku neraka. Ncakapken iblis gelah tehndu, adi rembak asa iblis megatel. Nah. Sapu-sapuna ya, sapu-sapuna, tapi jenggelna me kami. Cuy, i bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga ka nge pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam. La akapndu kurang tau adi enggo ras Yesus kita, i ja Aku, i je kam. Mungkin aku kepahamen Yesus. Kalak seluk rumah pertoton, pesikapna, Mami Simon, pesikapna, kalak Gadamen, pesikapna, kalak Gadara si enggo tem-temina bana, kubur-kuburen ia, pesikapna, la lit nakan, lima roti, dua ikan, man 5.000 kalak. Mate ka ia i kayu persilang guna dosanta. Kuburken ka ia, keke ka ia i bas si mate nari. Sikapkenna ka ingan-inganta ras ia. Kai nari akapndu kurang adi ras Yesus? Lanai kurang kuasana, kai pe enggo lit. Kai sungkunndu ya? Lawes me Aku nikapken ingan man bandu, denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam. E maka ningku ndai, kekristenen enda labo njulmit. Kekristenen enda ncakapken ingan si rasa lalap. E maka enggo dage idahndu lit surga? Enggo dage itehndu dalan ku surga? Dalani. E jumpang kita kari, tapi adi lang, e la tuhu. Kai sungkunndu ya? Pulah i bas cilaka kuburen si nimai kerina manusia. Kepeken kuburen enggo menganga nimai kita. Mengkubur enggo nimai ma? Oh, apa, sada me kari, kama kubur nai. Enda enggo pulah nina, pulah i bas kuburen si nimai kerina manusia, pulah i bas neraka nari. Ise? Ise si pulah? Kalak si tek man Yesus. Kalak si tek dingen iperidiken terkelin kap, pulah ia. E maka ipesikap Dibata inganna. Lawes me aku nikapken ingan man bandu. Reh denga pagi aku ngalo-ngalo kam. Enda me si ikataken Tuhan Yesus. Tek kam, ula nai la tek, tapi teklah. Kai atendu si totoken ras-ras? Uga manusia. Uga rindu? Uga rindu? Uga manusia, la lit mate si nggeluh. La lit mate? La lit nggeluh si mate, uga ganjangna. Pemetehna. Pengetahuanna, pemetehna. Engkai nigunai. Yes, kita. Diba Yesus ngenca keke i bas si mate, si deban la lit keke. Uga jagona ia. Uga jagona ia. E maka Dibata kalak Kristen ngenca nggit mate. Mate guna kalak perdosa. E maka ula min, bagenda min kurusur. Ula kari lasam man bandu kematen Yesus e. Adi la kam tek lasam man bandu kematen Yesus, la kam banci terkelin. Ise tek iperidiken terkelin kap pagi. Ise la tek iukum, e lasam man bandu. E maka uga Dibata ndai bage kita, uga Dibata ndai bage kita. Adi ikutkenndu Yesus, bage Yesus kam, keke i bas si mate nai. Uga? Oh, cocok, ue, e maka Yesus ngajar. Adi nggit kam ajari Yesus, e banci nge kemungkinan besar ikut nge kam pagi surga. E maka ndai bas Tesalonika ndai uga ikatakenna. Tek kita maka Yesus enggo mate janah nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Yesus, ibaba Dibata pagi ku Yesus gelah ersada ras Ia. E maka kekristenen ni kuda kuduli, la njulmin, labo hari Minggu Kamis. Hari Minggu gereja, hari Kamis perpulungen, la bage. Kekristenen enda keselamaten, surga teh neraka. Surga ntah neraka, pilih. E maka kata Yesus ma, "Aku kap lanai kepak Dibata, janah i bas Aku teridah kai si benar Dibata, bage pe Aku kap sumbul kegeluhen. Ise pe la seh ku Bapa adi la kin arah Aku." E maka nina Petrus bas Kisah Para Rasul, arah Yesus ngenca maka banci kita terkelin. Sabap i belang-belang doni enda la lit gelar si deban si itetapken Dibata si banci kita terkelin. E maka bas Roma nina, Dibata enggo netapken Ia jadi sada persembahen. Ma Roma 3:25. Gelah arah Ia engkorbanken diri seh mate, kerina dosa-dosa manusia isasapken dingen pernembeh ate Dibata ipepalem. Adi tek ia man Yesus, la katakenna man Dibata, "Ati-ati kal kam. Ati-ati kal kam. Sebab kira kutuk man Dibata nindu, la kam selamat." Sebab Dibata netapken kita tek mengenai keselamaten man Yesus Kristus. Kai atendu si totoken? Lit pemindonndu? Bukan ndu latih telu wari, mau telu berngi ma bage? Kai toto? Gelah sehat-sehat. Tipis mata, masuk rumah sakit. Gelah sehat, ma? Aina si tepat. Adi sehat, sakit kal. Coba dalih. Adi enggo kam kari sehat, sakit kam. Tapi adi ah totoken, ah nge si payona. selamat. Ise tek iperidiken selamat. Sehat kita, sakit kami. Sakit sehat kami. Tapi adi sipindo keselamaten, si dat. Ai bage Lasarus ndai, gua temu Lasarus, ogenta suari ndai. Miskin-miskin, sakit ka, dilaki biang ka. Tapi tadingkenna doni, pangkuan Abraham. Ertoto kita. Isembah kami Tuhan Yesus si erkuasa. Isembah kami Tuhan Yesus si nggit mate i kayu persilang. Isembah kami Tuhan Yesus si nggit ikuburken. Bage pe Tuhan Yesus si enggo keke i bas si mate nari ras enggo nangkih ku Surga, nikapken ingan kalak si tek. Enggo idah kami piga-piga wari enda ipesikapndu Mami Simon, sakit ia. Nca jumpa ras kam malem pinakitna. Rumah pertoton seluk setan ia, kerasuken. Ban je kam ipesikapndu. Enggo idah kami maka Yesus ndai me erkuasa. Ras tek kami, genduari pe erkuasa kam. Ertoto kami, lit kami piga-piga sakit si pulung enda. E me, kaka Nen Rizky pagi kikis matana ku Rumah Sakit Selasih. Mindo kami ku lebe-lebe Dibata si erkuasa ndai, e me Yesus. Gelah Kam Dibata si masu-masu ia. Kam Dibata si masu-masu dokter, kerina si nanganisa pagi kikis matana enda. Gelah bak ula salah. Gelah banci idahna, uga Yesus ndai erkuasa njagai ia i bas si jahat nai. Pelaweslah si jahat i bas kaka nande Rizky enda nai. Ras bahanlah gelah malem atena nggeluh, ban enggo ia tek man bandu. Bage pe ertoto kami guna mama Indo enda. Ngaku ia maka rusur ia sakit. Ipindona malem pinakit. Berekenlah Tuhan Yesus, gelah banci itandaina Kam alu bage. Pulah ia i bas kuasa Iblis nari, ibabandu ia ku bas kinirajan Anak kekelengenNdu. Jadilah min mujizat i tengah-tengah jabuna enda, sabap nggit ia megiken sora Dibata ndai. Bujur Tuhan Yesus, ertoto kami pe pemindon kami kerinana. E me mewakili abang enda. Sada si ipindona keselamaten. E maka Tuhan Yesus, enggo pulung kami i lebe-lebeNdu telu wari, telu berngi. Sada ngenca ateNdu gelah aloken kami, e me keselamaten si rehna i bas Yesus nari, keselamaten si nusur i Surga nari. Enda ka me si ipindo kami. E maka mindo suruh-suruhenNdu enda, erdahinlah Kesah Si Badia, petangkas kerina perkataNdu si enggo begi kami. Gelah perkataNdu enda me kari si nuntun kami, gelah banci kami erkiniteken ras gelah Kesah Si Badia kari si njemba kami, gelah banci akuken kami Yesus e Tuhan i bas geluh kami. Bujur Tuhan Yesus, sada kal pe kami ula ilewatkenNdu. Sekali nari kami ngataken bujur, banci alu teneng isembah kami Kam Tuhan Yesus si erkuasa i Surga ras i doni i rumah kami enda. La lit alangen kai pe. Mulih kari ia ku rumah, erkusiklah Kam man bana. Kesah Si Badialah si mulihi perkataNdu ndai man ia sekalak-sekalak. Ras bahanlah lit jadi mujizat i tengah-tengah kami, malem ia i bas pinakitna nari. Bujur Tuhan Yesus, sekali nari ertoto kami, keselamaten si ijanjikenNdu ndai, bereken dage man kerina kami si pulung enda. Bujur Tuhan Yesus. Amin. Amin. Bujur.